ыалдьааччы хараҕынан. Үүммүт үтүө күнүнэн, саҥа күнүнэн истиҥ эҕэрдэм. Дьэрэ доҕоттор, Сунтаарбытыгар икки күн устата тустуу өрөгөйдөөх үтүө күннэрэ тосхойон, тустууну сэҥээрээччилэр, бөҕөстөргө ыалдьааччылар олус элбэхтэр. Онуоха буоллаҕына, оттон бу үтүө түгэнтэн биир дойдулаахтарым төһө өрө көтөҕүллэн уонна бу тустуу түһүлгэтин ытык маҥан ыалдьыттара кимиэхэ ыалдьалларын уонна туох бу өрөгөйдөөх үтүө түгэннэр хайдах ааһалларын билсиэхпин баҕардым. Сунтаарга Николай Тарскай аатынан тустуу күрэһэ иккис төгүлүн ыытыллар. Тустуу дьоро күнүн бары да олус күүттүбүт. Өрө көтөҕүллүүлээх, өрөгөйдөөх күннэргэ улууспут дьоно бары Алквиад Иванов аатынан оҕо олимпийскай эрэллэри бэлэмниир оскуола манеһыгар тоҕо сууллан кэллибит. Күрэс дойдубут дьоруойун Дмитрий Егоров бион сылыгар ананан ыытыллыбыта өссө долгутуулаах буолла. Бу биһиги кэргэминээн Василийдыын кэллибит. Кини быраата бүгүн тус, племяннига тустар. Оннуга дьэ кэллибит. Денис диэн. Наһаа үчүгэй күрэс буола турар. Биһи бастаан телевизорынан көрө сатаан баран бүгүн финалга булгуччу киириэхтээхпит диэн ото илэ көрө кэллибит. Мен Нюргун Сергинга, он Григорьев Юлиан, Юлиан, он ага, Семенов Кескель, Денис Игнатьев, Охлопков, Охлопков Николай. Ага. Баҕарды Денис Игнатьев кыайынары, это бile Усалдан киһини, бile это Степанов киһини. Денис Игнатьев кыайдыбын, Эгей, икки Эгей икки уол таҕыста за бронзу. Денис, он Алеша бэйэттилэр. Туоннахтан да кыайдыбыппа. Саха сирин ааттаах тустуу күрэһин төрүттүүргэ бэлэмнэнии үлэтэ күүскэ барда. Анал көбүөрдэр, 400 көрөөччү олорор миэстэлэр оҥоһуллан, көрүөн-истиэн баҕалаах барыта батар олбохтоммута бэртээхэй. Ыраахтан түһүлгэ түсчүтэ көрдүгэн микрофоҥҥа саҥарара, хас биирдии бөҕүс ситиһиитин кэпсиирэ. Дьэ, бу буоллаҕа силистээх-мутуктаах, ситиилээх кынаттаах тустууктар сулустуур чаастара. Биһи манна 500 киһиэхэ миэстэлээх бу ол бу оҥорбуппутугар дьоммут эргэ тобус толору өчөн орохтор баппаккалар кэлэн тураллар. Онон бу манна аҥардас Хунтаар буолбакка Бүлүү бөлөх улуустан кэллилэр, ыаллыһытар Мирнэй Ленскэй оройуонуттан кытта ыалдьыттар кэлэннэр бу маны көрө сылдьаллар. Тарскай тустуутун Саха сирэ барыта быһа эпииринэн көрө олордо. Онон көрөөччү, ыалдьааччы ааҕан иһитиллибэт. Устар бөлөххө Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания 19 үлэһитэ кэлэн айымньылаахтык үлэлээтэ. Бастакытан Мухунтаарга манна улахан прямой эфир буолла. Бартан контролга тутабын. Бу протоколлары, туктары эфирге хастан хаска тахабытын, хаска реклама тахабытын. Перерыв болары дейм бартан контролга. Дьэ доҕоттор, ыалдьааччы, көбүөрүгэр олороммун олох өрө көтөҕүллэ олоробут. Киһи астынар. Олох киһи хаха эр хоһуттарыттан, үстээх бөҕөстөрүттэн киэн туттар. Бу билигин финалга таҕыстылар. Күрэс икки күн устата быыстала суох барда. Саамай өрө көтөҕүллүүлээх түгэнэ чөмпүйүөн, үрүҥ, боруонса мэтээллэр иһин хабыр хапсыһыылар буоллулар. Бастакы тустууга хунтаардар кэскилбитигэр ыарыйдыбыт. Şey, Кии хаһыыта көмөлөһөр болельщиктар тохтара. Hadi энергия хайыр үшөбай хайаан берер. Заряжайся гынан берен хаттар. Үөрэн. Ата ата хунтар болельщиктарыгар мама бар аны трениндар бар. Хас биирдии тустууга көрөөччү өр ытыйылла оҥордо. Ким эрэ дьүөгэтинээн, үгүс атаһынаан, ону кытта дьиэ кэргэнинээн көрөөччү эмиэ элбэх. Биэмэн Хунтаарга бырааһынньык, устуу бырааһынньыга бу семьяннан кэлэн ыалдьан көмө бүттэ. Оны бэйэм доҕотторбут ыалдьаарыбыт улахан оҥостон улаахтаайын кэлэн олоробут. Кэргэмминээн иккиэн эбэһээт көтүппэххэ сылдьаһатыыбыт тустууну. Осынан бэйэбит фанаттар буолуп тустууга, хапсаҕайга. Мэҥэ Хаҥаластан Ньургун Скрябин кыайыы өрөгөйүн билэн баран борсовкатын көбүөргэ хаалларда. Бу түгэн ордук долгутуулаах буолла. Тоҕо именно Сунтаарга диэн былааны. Та бу ноябрьга мин бүтэһик күрэхтиһиим улахан бэйэм карьерабар биир улахан күрэхтиһиибин аан дойдуга тустан бараммын ол кэттэн токкуйдаан бараммын бүтэр эбит диэн санаа кэлбитим. Дойдубар именно Сахам сирин норуотугар Тым хаами манна ыалдьар дьоннорбор махтанан тураммын оттон бу өр сыл үлэлээбит үлэбин кинилэр күүскэ сыаналааннар миигин куруутун поддержкалар аннык үчүгэй этэ үлэһин буотта бу Саха Республикатын чемпионатыгар кэлэммин бэйэм борсоккобун уурабын сананным. Сунтаарбыт бөҕөстөрүн кытта Чурапчы чулуулара сотору-сотору көбүөргэ ыҥырыллан сытыы киирсилэри көрдөрдүлэр. Биһиги өрөгөй ырыабытын кэккэ хатыҥнардаах чараҥнардаах Чурапчы өрөгөй ырыата элбэхтэ иһилиннэ. Сотору-сотору Чурапчы чемпион үрдүк аатын ылан бу ырыа олох өрөгөй ырыа өрөгөйө буолла. Чурапчылар бастакы миэстэҕэ той эрэллээхтик тахсан иһэллэр. Ол иһин өрөгөйүнэ отуротор. Хобу хобу ойон турабыт. Хунтаатар бар дьон буоллаani. Ожо биир уол бу куоля туохтугар кыайбыта буола үс бастай миэстэни ыламмытара Чурапчыны кытанньаһыахтаатыбыт. Тарскайбыт күрэһин ыҥырыылаах ыалдьыттарыттан саамай суолталаах дьонунан Олимпиада чыпчаалларын иитиспит Павел Пенигин уонна биир дойдулаахпыт Александр Иванов буолла. Улуу Пехлеван билиҥҥи кэм бөҕөстөрүн киирсиилэрин кыраҕатык кэтээбитин бу курдук үллэһиннэ. Бу күрэхтэһии сүрдээх тэрээһинэ сүрдээх үчүгэйдик барда. Тоҕо диэтэххэ, бу маннык улахан күрэхтэһиини тэрийии сүрдээх ыарахан. Онон буоллаҕына бу Сунтаар нэһилиэктэрэ уонна бу баһылык Сунтаар улууһун баһылыга Анатолий Васильевич наһаа күүстээх үлэни ыыппыт. Уонна кини үлэлиир хамаандата уже бу ол түмүгэ көһүннэ, наһаа үчүгэй тэрээһин буолла. Кэлиигэ, барыыга, бары боппуруоска бүтүннүүтүгэр лично мин биир даҕаны изъяны көрбөтүм. Сунтаар оҕолоро эдэр оҕолор туһуннулар бары. Ол аата буоллаҕына инники кэскилбит биһиэхэ баар эбит. Таҥааһыннаах баай күрэхтэһии буолла. Командалар бары уровеннара тэҥ. Билигин данный момент чурапчылар бастаатылар. Оттон Мэҥэ Хаҥалас командата эмиэ наһаа үчүгэйдик кытынна. Бу үс команда туох костяк Саха сирин тустуутугар костяк буолар диэн. Өссө биир ураты түгэнинэн Тарскай бастыҥ ыалдьааччыта анал аат бэлиэтэннэ. Тустууга үксүн эр дьон өрө көтөҕүллэр буоллаҕына, бу сырыыга кэрэ аҥар икки күн устата дьиэни-уоту хаалларан, күүстээх ыһыыннан-хаһыыннан өрө эккирээн бу ааты иһитиэн дьону соһутта. Бирииһэ да хаһаайкаҕа хабааттаах, биир дьааһык арыы. Кини поликлиникаҕа хирург сиэстэрэтэ. Ньургуяна Малышева күрэс бастыҥ ыалдьааччыта. Хаҥаһырыттым. Өр күүппүтүм ото дьиэктаахпын эбэһээт диэн ото куорат киэнэрэ буоларбат онно хайдах диэн Ото бу икки күнү быһа ыарыйдым биир дойдулаахтарбар уонна махтанабын үчүгэй киирсиини көрдөрдүлэр бары биристээх миэстэҕэ тигистилэр диэн. Дьэ бу курдук тустуу бырааһынньыга түмүктэннэ. Өтөр-наар өйгө-санаа хаалар, хунтаардары кыайыыга кынаттыыр, хомоҕолуур тэрээһин хайыһах бүттэ дуо дэһэбит. Биир дойдулаахтарбыт кыайыыбатын бэлэхтээтилэр уонна туохтаатах наһаа үчүгэй күрэх буолла. Ото командадан биһи иккис миэстэни ылыппыта. Наһаа үчүгэйдик ааһан. Кими ыарыйдыҥ? Мин хунтаардарга. Икки күнү быһа көрөммүт астынан эр дьон бырааһынньыгынан олор бэлэҕи биэрдилэр. Табылуоҥ ини отойураахтан көстөн турар барыта чуоккайдык көһүн. Астынан бардым. Аара чөгүрөхтэй буолла. Аара хунтаатар иккис буолла буола командана. Күрэхтэрээһинэ оһуобай. Бээһэ бүгүн хаартыска хатаатым. Математическай дуухтаах буола эстетическай буолла. Тэрээһин аһара бэккэ огорбуттар. Таарскай тустуу түһүлгэтэ түмүктэннэ. Үһүс Мэҥэ Хаҥалас, иккис Сунтаар уонна кылаан кыайыылаах Чурапчы. Бар дьоннорун көмүскэһэр аналлаахтар, олохпутун туругурдар элбэхтэрэ.